このターミナルは現在クストヒューマンの支配下にあるものと直接つながっている。奴らのネットワークにハックするためのプログラムを送るわね。直接何かを操作することはできないかもしれないけど、プログラムを使えば奴らの作戦を妨害できるはずよ。この街にはたくさんのターミナルがある。一つ見探して詳細のプログラムをアップロードする。ここに擬態化ステーションがあるわ。戦闘ニューロアップグレードには神経系と同期して命中率を向上するスマート機器がついてくる。
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. The last flight will arrive. Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing. Down to the last 5 teams.